Benvenuti a vecchi trapani! Ben tornati qui sul canale di Kralas e oggi siamo tornati con la rivincita contro Godfrax Abbiamo cambiato squadra perchè il Real forse per lui era un po' troppo Quindi siamo andati un pochettino scesi di poco ovviamente perchè non possiamo Ma giusto un po' Però vabbè vediamo Bernati innanzitutto siamo pure un'affanculo Diciamo che Frax oggi cosa punta? A finire la partita Esatto e io tolgo Rob e ne metto Shagheri Ok siamo pronti? Tutto pronto è tutto pronto è tutto Tutti pronti è tutto Ok si parte Ciao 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 si gira Papin Skiller Dov'ai? Scusa A segnare Eh no Papin Grande Papin Sono di fuola Papin Papin Eh vabbè Papin provi Ma c'hai facchetti Ma come facchetti ma c'ha 30 di tiro Di cocaina tra l'altro Dai muovite Muovite Guarda torni indietro Che devo fa? Non c'è muovere su uno Passala prima Passala prima Mamma mia Papin Papin provè Papin No È passato Oh Eh Eh Vai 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 Ma che Ma che cazzo Ma per favore Attenzione perché è molto più combattuta questa volta Lo apre Lo apre Ma dai Ma che cos'è Vai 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 Oh Poi potremmo ripartire con sezio Ma che cazzo Guarda scontri Guarda scontri e ferma Noo Grande Papin Palon d'orè Palon d'orè Palon d'orè Pour l'orè Pour l'orè Pour l'orè Vai che lo fai Provo facchetti L'hai ammazzato L'hai ammazzato Ops Siete dietro la difesa Veloci Bello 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 Eeeh Pallo Spalla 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 Il car armato Oh Volevo parlare dei facchetti Vabbè Guardalo Fallo Ammazzalo Questo è fallo Questo è fallo Ci voleva Eh Che era barese Ci voleva Che cos'è Si blocca tutto Fa pensare a un fallo In realtà non è così In realtà è pazzesco Buono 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 Oddio mio Che cazzo centrale ha tirato sto mongolo Che cazzo centrale eh Perché di solito ci sono anche i cazzi di sbiego A Milano centrale Pintura tu Oh Era perfetta Ma il perfetto non basta contro il classic 11 No Dai Offside Che azioni No Nessun offside in realtà In realtà è molto equilibrata la partita E' equilibratissima E lei li bzitta Dai perché fai le scivolate Ah bello Eh Ho stato streppato dentro di piedi Siamo io Vedremo che non la piava Vabbè No Eh Voli dalla Lucio Basta con stoccite scivolate Tranquille Wlè ho rallentato Ma non lo pii manco una volta Manco una l'hai peso No dai E chill Eu Baby Lo piume U Ancora con le stoccite Ehm Fih Oddiohmio Svitta Paolo Paolo è svetta No Ti capisco Sì Ce l'abbiamo fatta A 66esimo Lecca c'è il cazzo Cia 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 Rivellino Ma quel bocchino Cia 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 Ma che c'entra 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 Schiffa sta merda Dovevo schiffare io OLE Ciao Ma che vuoi da me Ciao Ciao Te sei vedi là Sembra che sei a bambi Come vanno tiri Guarda mu Vi abbiamo a dire qualcosa Tag life E qua ci lo metto davvero Ecco E poi c'è il cappato Una cellulare Taccido Vaffanculo Oh no Oh c'ha tirato C'ha tirato Portaggio Lei è una c'hatti No Dai dai Oh Cazzo voi Che vuoi farla Oh Adesso Ho capito Grande fattile Ma con due The working dead C'è Dai l'allà in mezzo Ricori Ma non tu Dai ricori Ho mai capito Ando i pacchetti Fagli vedere i pacchetti Fagli vedere a tutti i pacchetti Basta No Ciao Franco Ciao Signori Allora ragazzi ci sarà finalmente la bella con queste stesse squadre sul mio canale No il Bayern col cazzo No con Borussia Non il Real Barcellona Quindi passate sul mio canale sto facendo io l'outro perché Ma fatti Perché Vabbè ci sarà la rivincita 5000 like Chi non ha visto la partita prima la vedesse perché è veramente figa E niente se vi è piaciuto iscrivetevi Ciao Ciao